Вежарий, йижарий. Шен цхьа хӀума тӀе а хӀоттаелча хенахь, ас и динехьара, хӀара хир ма дацара, ас важа ца динехьара, важа хир ма дацара, со ара ца ваьллехьара, хӀара хир ма дацара бохучул долуш долу къамелаш дан мегаш дац, вайн юкъахь нисло и тайпа белхаш. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дукха везаш хила болуш болу, шен умматехь болуш болчу бусалба нахе хӀун весет дина эцу хьокъехь. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху шен къамелехь: шайна цхьа хало тӀе а хӀоттаелча хенахь, шайна цхьа цатам тӀе а хӀоттабелча хенахь, аша ма олийла, ас и динехьара, хӀара хир ма дацара, ас важа динехьара, хӀара хир ма дацара, и хир ма дара бохуша, и къамелаш ма дойла аша, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь аша олийла: «قدر الله وما شاء فعل». АллахӀ Дала иштта нисдина хӀара, АллахӀ Дала шен луург дадина олийла аша. Бакъдолуш аша и динехьара, хӀара хир ма дара, ас важа динехьара, важа хир ма дара бохуш хила долуш долу эцу къамело, эцу иблисан йоккха неӀ хьайоьллу шуна, эцу иблисан Ӏамал хьайоьллу шуна, аьлла цо, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела шен цатам хиланехь, «قدر الله وما شاء فعل», АллахӀ Далла лиънарг хилла ала деза вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.